Hello guys, lamso hanya hati nani ketal video sari kaham narung jotono narung ni bag ngai to bel sari kaham banyak ani bag le tini sari se hamya tabu kamu no nanani bela nyo yakung sasang mani bari jak pono 2-3 din mane mas matlang kata doktor ang gas keno blood khaimani amubo report manya khonga abun bagino kun phano mane bitirok mane ke chari sai am haita anga masta bong yakung sa tongjau kha hi kong putabo o hundu mane boro wonngi tongjau yakung sajang mani belai no ke abun bagino tabuk jeng thangna nai tong bono doctor langnai hingi yakung samani kisa injection rilna hinai langna nai tongota hi ko tom sopai ka tom bai thangnai babo bono ko griba hingi abono tom no man halaikha hingkai abun bagino jeng tabuk duski thangna nai tongo tabuk hingkangke jeng gari kalaika thangnani bagai belai no yakung sasangmani bari jak amo sebas thangai tamonglaino saimalia wati basken phaitei nokha skeno kosom askeno kosom ke jeng bazar sopai kana hala tabung ke bono foila no pressure check khainai hingke amo sibina askena high pressure asken pressure kobang amo mote hini sanani kok krikha na puruse phatjangai thangpono komiri nan bagle asuk phatja komiri mani haye dibana abon bagino belai no wana jak jeng nanan bagino rok nukman kana nanan mokhang bo bahayeng jak tabuk mokolok jotono duklai jam bagi bono yakung sapano pressure kobang ni bagai injection diui manliya abon bagino jagao pressure ni bitirok sari khata mane kolsa sari hui tui ma phaika nogo hingke tabuk hingke nogo sokpai lekha ang kisa jajani mani kisa misa paito kha cake ro bujia ro hingke mimi toma tongbono anamo iko karin nai mani karo simandia oro hingke singra bai chowmin kisa tui phaimani amsuno taiko bono doctor rok naiui akoi tui phaikha hingke yakung sajangmani belai no barijak phung kaham jotono no tabuk hingkangke ang nanano morek tongna bagui phaikha dakti no mabo jakha hingkai nok rok pharui ako ri baikha nokaro jotono kuna ekerege pharui ri baibaikha ang tabuk hingke aboni bagui nanano kisa asugoi mwrwgui tongo ta hingke yakung sajangmani rogoi tongna boya asokna boya bwsana boya thunakha muchungjagui tongo rokoi simanya rokoi tebosi bario hingkai hmya o doctor naijakmani injection rok rwkha hingke yang nogo phaimari phaikha ta hingke rina kwrwng rok no naharui ririkha hingke afuru baskani ani mukti klaikha asuk koi kosto ni bo hano susi rima rok saui maliya rida rikha ani si sungshu nanani kosto no nugui tini belai no mukti klaikha tabuk hingkangke divorcing goi tongkha nanani kosto no wansukmang haino mokol mukti kupulung wngjakani rokno asken khairok suka tabuk hingkangke bisong phaijak hingke bongoro kisa phaikya dukani bisingtwi phano kisa khushi kai tongo no bisong bai hinui yang piya bidu batima sugoi tongo borok batima langnani bagui borok hingke to ganani se no ganani ta haifano bwsarok poriton mani bagui asuk phaiya yang ota aboni bagui hingke tini khe jotono palkhai phailai hingke bo chwngno bo phaidi hinui taisingo naphai hingke bo chwngbo phailaikia no bokhai sonkholani hingke borok hatai tabukhe ama chwngno nai tongo hingkai kayang piyasong tongbaio hingkai asuk video ang khlailiya ta hingkai tabuk hingkangke khaibaikha kobaikha hingkangke baglai tonglaikha jotono jani nogot langnani bagui hingkai abono baglai tonglai hingke pi hingke risa bwthai saina bagui tamo bagui hinui bo khwtwng dului tongo ta iko bibaha nok sora salainai baidi hingkai nogo baksa kwlangkha borok baksa kwlangkha borok ni wngkha kwrui aboni bagui borok bo tini nogo thangnai iko borok hai kaisa mongolni borok hai thangna nai tongkha ukugui bwskai kaisa mongolni tanga pi hingkai bono bamui tongo hingkai jotono thana bagui tiyar wnglaikha redi wnglaikha hingkai temsa sonkholani kwgui bwsa mokhai borok hai last o thangnai bwla aboni bagui cup kha thangna purkhai markhaino thunarok muchungjak tongha bokhai cup suka iko bono sonkholani asken cup kha bokhai sereno cup suka thangna bagui ta bobo hingkai borokno gari kwchak thangma nugui tei thangna muchungya tongsijak hingkai bini mabo bini yongsong tlangna himani nok thangtui habui tlangni hinui tlangna himani rohorliya kabui tongkha hingkai tabuk hingke hamkha hingke bono bike se kasari ma tonsio hingke tini video amsung no hingkani kwtal youtube malai.